Han kachotunji pu jo. Lang ok cho-onglo pulo nangli abang ke boiler ok pachotun lang pu jo. Boiler ok. Boiler ok tun. Lai akeng long tin de neng, aphek long tin de neng bon hem. Hala akeng ente. Ai ke ho than pet pet po ma, ma cholo ma. Tun po de ha. Jo, mo ya, ning chepathi po la. Nang chulo la, non si iklo lo. Ya, jelo. Hap dak a packet pen archu nangdundelo ke. Archu nang kangjoi prup nang chu nang rot et pini ke. Jamun chulo le. Damlong a, ne chingtip long ke ne. Lahai nangne he ho. Nangne. Dak he ho. Ke hin yen la ba. Dak si lagi. Hin den elo. En pulo ke. Han tun pon ke jang dung lam. Keng, en, keng. Han tunji jaji ho. Harsun, hanso, tharmit, ekdom mix lap lo jo. Dang elo phule. Parke kup che kan selo. Kan dan nang po. Ok men, jat, jo, thong lap lo dam tu. Jo. Pare non abang ke, lapu abang aphek, angthin, lapen aphek tum, ketun lo jo, aphek pami le extra van mat. Kejoi ladak aphek kenam nangne. Therak re pute Bangalore along ke aphek akeng ke ko-an ma nangli kevan ta ning hang ling ta lo. Seta therak meme mati di, masa chovan chom la phek abang ke. Abalti pen ahodai kok lo 10 kg se la van lap nate. Ta therak meme mati lo, masa sap chovan chom aphek. Angthin itum Karbi Anglong jo ke pilo ma po. Aphek na chonam nai. Aphek akeng ta extra chonam nai ma bihe. Aphek, akeng, aphu extra bikok po. Anke kani 100 toka ne, kani chonam ni la aphu aphek akeng menta. Dak kenam nangne therak re pulote ko-an ma aphek lapen akeng ke. Akeng pen aphek jongsi kevak kejoi van bote di. Bahar dukan thepo long ni, ante atum ke aphek akeng ke longlo. Kodak ma akeng abang chepon editi. Ane aphek abang kepon nangve, aphek ke ko-an ma nangkevan ta therak re bote chohang pen di longlo. Masi ne chohang lo van lo. Laso ingti pisi choklo choklo pure mani sap van chom na lo. Setame banghini apo chodor kit po lam ta. Aphek pen akeng apen angthin, aphek tum dolo ladak. Kim ta jok dun kuma. Jo, kim ta jok dun po do, kim ta. Dak jo Canada atum mane bang special, special ketun atum ason hadi. Ketun dunpo do, ladak kecharli dunpo do. Wo boiler aphek akeng per kimi tun ta. Chodun lang, oni keson an chomi ma lang nang. Ketun pamen senang mo neli nangpaklang pon bompo de, nangtum kacharli dun tha. Ne hemang pipi kethek, video lake jo dai do, jo. Nek lem de lo ro re lo te. Ye. Nangtum kacharli dun tha de, ton tu. An kechopo pulo don marli atum jo. Joko bibi de dak se do. Oh, lake harsun pini neli damlok la. Neli han etu ne chat video. Nen elo kechopo non ne. Han alang ve bo rong bang. An chopo inghong he ja neli ke an chota. Hala phek angthin itun pot men melang ta ha. Amatsi ok do-olo po, dongve ke lal ne chochot nang pulo, hala abang penap dap chonang pu. Ajar le. Hala ke chosi vanglo, harsun ne lep dam chon la. Pare ke kiphi le jo. Pilo ma pu po leg piece duita po de. Ekta abang ke bang aphan. Hala. Netum ajirpo aphan lo dun phlot lo. Nangchoton dun lun ma therak meme lo bang pipe ne nang ta. Amatsi. Labang lo dun phlot lo kiphi lo lake jo. Kalo mote kuliah ti nang pitha. Kalo. Cher cher lo hu. Ahisap lo arnam hisap pu jalo. An cholo dam atum yo. Oh, han no ke. Apa an? Be. Abang Canada atum itum ahan no. Mote kulia ok ahan no. Koilar ati ahan no lake. Koilar ok. Arne yo. Chorapet le hem upen hala harsun lep dam rong pusi siloving lo. Ne tun po nang thonot, nang thonot. Pila. Mote kulia ok an sina tun ahan chuni u. Ok thon nam ko bang ke than bang nangli dak ke. Tum son del ke. Chumi sen ho han ke. Rai Karbi tun ahan no. Labang neli si ketun. So han neli si ketun. Labang mote Canada atum si nangkethon no. Koilar ok bang pu mote kuli pu pu he. Canada atum mote kuli si pu. Salai koilar lo de, koilar. Injection pi ra joplo lake pati voi lo. Thang mas. Koilar lo the tan tan kong. Koilar kali pun ko lake. Koilar pu bang li. Koson ya wo men chinine dalo. Mote kuli tang deleng. Mote kuli pu ya. Canada mesti mote kuli pu henlo. Vo an ke pati ya henlo, ati do vo pu henlo. Canada pen mote kuli pu pu bul deli Karbi pen bul ta ati do vo. Ajon tin avo ta ati dolo vo an ye. Tara pati pen. Chinine dalo. Oso api alo chinine. Api atum ta amir de-et, jang plem plam. Jo nang hang dun aja lo. Hei. Jo ok kechehang dun langtha ribat kok jo. Jo langtha. Ketherak lo la. Salang re. Ang ke lun ma. Am chelang dan malam tum deh. Chelang ba. Pia ko lake. Bye. Keme vit jo. Leg piece. So thanang ta. Okay, bong iphi isi bang halatum han lo dun dia lo. Korpong thanang nante la. Ni la. Chuai he ma therak duk ma. Therak o beta ni chodet po ante. Kiphi chomi pe leg piece. Bye, nonton.